Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, apa kabar teman-teman dimanapun kalian berada? Jumpa lagi ya di channel kami. Nah, di video kali ini saya akan sedikit berbagi tips ya kepada kalian semua tentang cara mengobati batuk dan juga mengeluarkan lendir di paru-paru. Nah, di sini saya sudah menyediakan bahan alami ya yang sangat ampuh dan berkhasiat untuk mengobati batuk dan juga mengeluarkan lendir di dalam paru-paru. Nah, bahan yang saya sediakan di sini ialah garam dapur ya teman-teman. Nah, bahan yang kedua yaitu cukup dengan air hangat. Nah, jika dipadukan kedua bahan inilah ya yang sangat ampuh dan berkhasiat untuk mengeluarkan lendir di paru-paru dan juga mengobati batuk. Nah, untuk cara menggunakannya sangatlah mudah untuk kalian lakukan sendiri di rumah kalian ya. Nah, namun sebelum lanjut ke caranya, saya ingatkan kembali untuk kalian yang belum tekan tombol subscribe, silakan tekan tombol subscribe-nya yang ada di bawah video ini dan aktifkan loncengnya sampai terlihat berdering agar kalianlah yang pertama kali tahu jika ada video terbaru dari channel kami. Nah, untuk caranya cukup kalian ambil 1 sendok teh saja ya garamnya. Lalu kalian masukkan ke dalam air hangat yang telah kalian sediakan. Nah, setelah itu kalian aduk ya teman-teman hingga tercampur rata. Nah, jadi bagi kalian ya yang suka merokok, kalian bisa coba cara ini ya untuk mengeluarkan lendir di paru-paru kalian dan juga mengobati yang namanya penyakit batuk. Nah, seperti ini ya teman-teman. Nah, setelah seperti ini kalian sudah siap meminumnya. Nah, kalian minum 1 hari 1 kali saja ya dalam seminggu. Nah, pastikan kalian meminum ramuan ini saat perut kalian sudah terisi ya teman-teman. Nah, di sini saya tidak sarankan kalian meminum ramuan ini saat perut dalam keadaan kosong. Nah, kalian minum 1 hari 1 kali saja selama 1 minggu. Nah, itulah beberapa ulasan ya mengenai tentang cara mengobati penyakit batuk dan juga mengeluarkan lendir di paru-paru secara alami dengan menggunakan garam dan juga air hangat. Nah, mungkin sampai di sini dulu video yang bisa saya sampaikan. Jangan lupa bagikan video ini agar semakin banyak membantu orang-orang yang membutuhkan. Terima kasih, salam sehat selalu, kembali lagi di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.